Nos a reuni den un reunion ameno cu Secretario di Estado Van Huffelen. Di mi parti sigur nos a papia riba e retonan financiero di nos pais, e pasonan cu nos a tuma sigur prome cu pandemia y mas cu claro e situacion awor akinan di e pandemia unda cu ta pone nos y tambe kico nos tin nos dilanti pa asina Aruba por sali mas fuerte for di e situacion caminda cu nos ta. Esaki sigur lo exigi, si, pa Aruba, decisionnan cu tin cu tuma lugar y decisionnan di cual bo tin mester ful un pais. Y mas cu claro nos a atende tambe cu e Secretario di Estado cu nos mester e trankilidad na Aruba y nos tur sa tin cierto di locual ta e retonan, sigur pa locual ta e recorte di 12.6 cu ta trece su intrankilidad pa Aruba y p'esey e orenan hunto nos tin cu busca un solucion cu por trece bek e trankilidad pa asina nos por tin e forsa como pais pa tuma e decisionnan necesario na bienestar di pais Aruba. Cultura bo tin cu bib'é y p'esey tambe nos a dedica un rato na locual t'e parti dus cultural y mester bisa nos a ofrece tambe algo netamente di Aruba, un kroket, un pastechi di cual el a disfruta masha hopi mes y a gradici nos pa un reunion frutifero awe cu nos a cera conoci cu otro.